So okay, I mean like both are wrong. DJ Mfundisi are wrong. But they are wrong kwa staging in Karlwa. And then Mfundisi are wrong kuba because in clear confidence one nights again, you know, again. As Chamseka. Abshane mashaka na mshawe ndana amkela conspicuous TV of talent and analysis under the banner of conspicuous media ayiklangi na genge ntaswera madelelo ayiklangi na genge so namhla ngifamile one just because si mburisana kuma conversation si ila taka direction yin'wana like ila kucintanya nama endlele ya xingu mabom so ngikhuluma ngonyamela ngoti TV sa fast ngena makini ntaswera nakambe ayiklangi na genge. Okay, madoda ile prosper la namamkela Conspicuous Talent and TV. So when kuna tuma to karnyana fane ya pula itone until nasungula ku conversation ya ina hlahlene yaba around sibabula ku so medela absonga kahle la someone who nika gaza ona ugaza yes even then so ayirangene makaya otimbetana nisho meeting pa meeting na mara sewe tukoma ukibetana imakalingele style kahle kahle efficient ya when you want ami take one ne tometa stage so ngasiphisisa kumeli ngo mara ukibetana vela sunguli Mr Post na Prince Rangani even then isoka ya Chabi na fan Chabi na fan even then shishwa kuona incident ya Potredi na DJ Mfundisi. Mwe makala mi wonse clean kahle like. Makala ya kuila kuta kahle ngitaka kuila kuta tusura shimu. This makala itsabuseka ngo disibetana. Itsabuseka mara sho sunguna fika rana ukuthi okay. Kuze kumele usizwa kahle asukela kwini. Kuba kuyabana kuphikana asukela kwini. Desimene ngasipisa so. Ready ingene njani umwana kana perform. Desimene ngasipisa so. Itoku tukoma ya Potredi performing akurage ya performer before perform Mfundisi Mfundisi wakhanze staging before ya ayeta perform so Potredi o trendset revenge yeah lisingasiphisa so aningabona li kuba lisingasiphisa so if abantu ngimentiwa umuntu afugale asile semara ntubutsa kulo kuri bakhanze staging ya ari performing enjani because obvious I can't see so Potredi akasusumeta kumbe akasukumeta kumbe akatlimbeta DJ Mfundisi nankanzi so wa DJ Mfundisi akatlimbeta Potredi ngokubonya yini leka kunganto yini leka next ya chana kuya ipasa kana uma kali so anapho mangaro usubona kahle kahle makata radio khanyama ngisile radio and then next ya Chabi nabona but siwera kuna Mfundisi yani bona ngiyena like awubona ngiyena yeah menotwa phathi ya Mfundisi akhago si apologize kuhlanyana ka Potredi angi apologize nakami because situkoma ngakuredi ile ngimpi mara loko ku ukuthi ikumekaro ukuthi songa hapi leswi nga swi endla because swi robo stage yeah and then uya ka mhaka ya Potredi ingena njhani ntlambi yi ri ku ina nini so swi tlherisela ka vana va nga endla event kuvo a va ri kwini because ani loko ni event fanele make sure ku safety ya ti-artist leti nga ta tirhi kona hinkwato mi va tela security ya vona ya personal fanele hi make sure ku va hlayisekile a wu ni pfumeli munhu un'wana na un'wana a va stagini hi nkarhi lowu ku nga na artist kumbe munhu wo karhi stagini a nga ri na mpfumelo wa ku va stagini hi nkarhi wolowo ma swisisi so okay I mean like Potredi are wrong DJ Mfundisi are wrong but they are wrong kwa staging in Karlwa and then Mfundisi are wrong kuba tlimbeta Potredi because in clear confidence ya one nights again you know again as Chamseka my lord so xin'wana xi nga bula ku show bakata Bennett as in Ben Mayenga the president okay naswona ku president mupresidente wa wini ka Facebook and then va tlhela va kombisa na timhaka ta ku sweswiwa kusukela sweswi ya mahlweni
like social platforms ta be maingani ti ta va ti kha ti khome hi munhu loyi a tivekaka as Raymond Chauke leswi ngo ta ku ri ya khanga ta kha posta so ingela ku treka hi nge yi voni page ngengela ku cheka lava va cina kwa tinyonga ring no ani va nga postiwa hi ndlela ya ku promota page kumbe hi ndlela ya ku kombisa vuswikoti se marani shuwa ka mehe la ka ku loko ri president hi ya posta hi yoxe vanhu lava nga va in love na Benny Mahingani luya a va posta hi yexe va ta swi kota ku keep up na this new normal ya ku Benny a nga ha posti hi yexe we va n'wi rhandza swo karhi maswisisi loko mi vonile na hi video the guy loyi a kha vulavulaka la hi video i Benny Mahingani the president mara a ka ha ri Benny luya ku tala vukarhi like relaxed ani swi twisisi ku nga kha ku humelela yini mara relaxed mara mahlamulele karhi wo wena mara super relaxed a swi nge vi na ku na impact yo karhi swi ta va na impact yo karhi because a ni vo xo sungula ku ti lawula loko ti lawula endla leswi swi tsakelaka wena a wa ha yimeli mavonela munhu un'wanyana so sungula loko swi sungula kuma ku maybe okay swi suka ka yena and then swi ya ka Chauke Chauke yi nga yi n'wi byeri mavonela yo mara swi so na swi khata mara swa faneke ka post a hi post swa so loko nga na siku ndlela ku tirha mihleketo ya vanhu vambirhi mihleketo liya Benny Mahingani yi tirhisa ngopfu loko hi ha ri one loko ka ra post ni nga tivi na nkarhi wa mpfuna njhani mara obvious swi nga tirha hi team ra artist yo karhi ene timhaka ta team a ti hoxekangi because ti-artist hinkwato leti nga koho letikulu kumbe letitsongo it's more like he's a social media manager okay naswona sweswo a swi hoxekangi but xivutiso i ku vanhu lava nga va marhandzini na Benny Mahingani loya va ha ta swi kota ku va marhandzini na this new normal ya ku a pagini na yeke president a yo dyonga ku yi navele ku posta hi n'wa 12 vende tiwa kumbe fuka yi navele ku posta hi na yena nampundzu tiwa because I strongly believe ku na yena the person loyi a nga ta kha posta a ngo lo focus ka page straight like langutani na page a nga handle swin'wana swi komba ku na nkarhi wo posta and then because swin'wana sweswi ti-post leti nga tala lani ku tala ti-event kumbe leti a va ri ku endleni subscribe to our YouTube channel swi sweswo hi ndlela liya kahle ka ku leswi nga vuyisa hi swone swa ku wa swa ha talaka ende genge leyo rhandza ku wa as loko swi to eka matsongo kahle rhandza swilo leswi swa ku swi na ni nga ku swi na juice nyana swa ku ndaka ri ka wu loko na beefy ku na nhlambanyana laha na laha because honestly speaking loko Vatsonga vo rhandza swa straight ne yi ta fana wo swi kuma kama a ta va ti ri kule ku na munhu so mara Vatsonga vo rhandza yini swa drama nyana mara swo hlamarisa hi sweswo kumbe mhaka yo chuhisa hi sweswo i ku ku tlhe ku endliwa ingaku timhaka ta ku huma endleleni a ti landzeleriwi ngopfu but if you check hi swona leswi tela ku swi kuma attention ngopfu va hule dandom so sweswo ta swi hisa kwini xikombiso chari ku na swo tala swa kahle a nga swi endla but ku va na incident leya le Pitori loko susumeta un'wana loko a bodiweka a bodiweka un'wana wa vaseketeri wa yena mhaka leya kumbe mhaka leyi nga fika hi vulavula ngopfu hi yo kumbe nga fika hi entertainer ku hundza mpimo swi hi tlheriselaka ku swo ndlanga swi hume endleleni swi nyika ngopfu airtime than swilo swa kahle swilo swa kahle like ku na misa wa nga tshama byela ku loko u endla swilo swa na u endlela munhu swa kahle then maybe 10 times or mara ya endla mistake kan'we ta ku kandziyela hi yona na loko a famba vulavula hi wena ri khola ngopfu joni bya swi tiva leswi nga lava Alexander hina hi le Joni maxaka hi ka Magewa hi bula na n'we ka Magewa ka studio xa ku Jeff a ku sunele Charangani ku ta kwa swithombe pricing ya ko kambe forward picture i 210 rand okay swi komba ya 210 rand 420 rand sweswiya so mwe mi nga na ku tsakela kwala ku sungula kwatela ra R529 mi nga jika mi hi vona kumbe mi taka swithombe swimbirhi swinharhu even then mi va kahle ma vona na nkatariko so ku na mhaka ya Easter weekend kumbe ku na Good Friday ku na ti-event to talatala mara ku na event leyi nga fika yi wa munhu ya vanhu ku nga why not hi mhaka post a yi vi koho ya ku kombisa ku this event a yi promote
local artist and then swin'wana swi vulavula swo talatala-nyana. U vona yeleyo ni nge dziki ngopfu because a ni ngo sungula u ri wini na n'wini wa event hlamusela ku okay loko ku endleka yini mara hi ku hetiso why not ne hi yo big event ka Gaza Easter Day na ku languta ti-artist leti nga kona. Loko ta tsina ko Yes, na ndhawu to fana na vo Momsi, N'wamatatani, Babs, ka Mabunda na holobye lama ku na le holobye ku ta va ku ri na something that Easter weekend. Even like one of my favorite artists, Sign Free, in a event ya mi fan Sign Free ikulukumba mintirho ya Imani basini na nga Ras na nga na akuphapiwe masisisa. Even then before ifamba kuna maka Chembani Masangani van'wani mi nga mi kha mi n'wi tiva hi vito ra Tamba Vakhegula because of that song ya Mr Post. Ya kombela ku rivaleriwa ka n'wina ka Mr Post andzhaku loko ta va voni ku xin'wana ku tlakuxe ku na posa loko yi bifa vanhu kahle yo a yi ve right now what this is okay bifa munhu still wa ku nandza like ndleka hi kumbe nga tiva kumbe xani beef ko va ku kombisa ku ngwenya mina we se na loko hi hlangana ni nga wu khoma hi mavoko mara munhu vona nga ri okay beef manyangasi molo manyangasi okay amukela okay manyangasi da se tra beef na what this is therefore swi loko na mhaka ta mavoko ta tintiho ta ku yisa na musagoni a hi tiveke society what this is so mara ntsakisa leswi Timbana nga swi endla what this is na me to be honest I was impressed. Ntsakisa leswi Timbana nga swi endla leswi posa ku n'wi rivalerile what this is a va ha twi hina so i swilo swa kahle leswiya ku rhula hi swilo swa kahle. Even then Mr Post a tlhavula matitonyana man'wani ni nga fika ni tlanga n'wana nkoka i nga ivi kumbe a nge n'wi khoti straight but ivi a hlamusela ku i nga vi na ti-enemy to tala kumbe i nga ri to ka ti nga bohi i nga ti-createli ti-enemy tshika munhu un'wana na un'wana a tilwela ta yena ku ri swin'wana swa swilo leswi nga swi vonanga ku posa eswivulavurini na swi ri na nkoka swinene. Xin'wana lexi nga bulaka xo before hi famba hi nga rivali video ya sungula so a ni ngo i yi komanyana na ha vuli swin'wanyana a ka ha ri na nchumu. Okay, Easter weekend hi vulavurini hi yona. Easter weekend hi vulavurini yo mara mhaka ti-album music wa Easter loko nga ta ti nga tshika ku hlula mani me ni kombela ku vulavula obvious njhani ni kombela ku vulavula na ndyonga ku ya ku humesini like ku na album ya Psychology le kutini ku na maveri vari ya ku mapele yi ta humesa ku na maveri vari ku na maveri vari ya ku Xongi Rhangani ta humesa Thomas Mathonsi va humesini Cool B humesini NEC humesini even then so ku like na many more un'wana nga ta pop up at this Easter hi nga tshika hi twe hi ku nga va ku ri electro ku nga va ku ri ndzumba kumbe side rin'wana ta kombela ku n'wi classify kwala ka vo many more and then loko se hi n'wi tivile ta vula ku tsavula hi vito kahle ku vo many more hi maka genge kumbe yini ko va ku lava ku kombisa mhaka se yi twa yi nga ku obvious ku ya hlula mani ni vona nga ri a ti ngo matsongo wa swi ta ku rhandziwa beef controversy or this is so obviously Posa na Psychology va ya ta na beef ta va ta ku yiko loko ka nga beef swi ta ya ku ti-instruments ta voti njhani mara matifu ma langute ku okay no maxaka Good Friday ya ri kule Vhiki ri taka okay hi recorda this video u nga namuntlha i Wednesday okay no maxaka I can see ne loko mi nge se subscribe loko mi twa ingaku content leyi nga kona kaya yi tshamisekile yi alana na brand ya n'wina kumbe na data ya n'wina inkomu.